asma kambuh, redakan mengi dan batuk dengan minum air perasan daun kemuning. Penelitian temukan bahwa kemuning berkhasiat kalsium channel blocker yang dapat berperan sebagai bronkodilator dengan melemaskan saluran pernapasan agar penderita asma lebih mudah bernapas. Siapkan segenggam daun kemuning yang sudah tua. Cuci bersih dengan air mengalir. Remas-remas dengan sedikit air matang dan sedikit beras. Ambil air perasannya dan campur madu secukupnya. Minum ramuan ini 1 sendok makan di pagi hari sebelum sarapan. Lakukan pengobatan selama 3-7 hari berturut-turut.